Lidah nuan ngembuan kuasa. Lidah nuan enggau aku iya nya berbisa. Menyadi dalam Kristus, lidah iya nya baka api. Taja pan iya mit, iya ulih munuh orang. Taja pan iya mit, iya ulih ngidupka orang. Pia mega kitai nemu dalam firman Tuhan, insap semina sebatang aja. Enti ditikau ke dalam uhh kampung tauka ke dalam babas ku kitai, semina sebatang aja iya ulih nganguska semua utai nya. Pia mega lidah. Lidah menyadi dalam Kristus kitai nemu endang bahaya. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nagang dilah diri empu. Nyadi awak ke baka ke sehari tu kitai berandau pasal lidah mensia. Terima kasih ngagai viewer, subscriber ti udah like tauka share video tu. Tuhan merkat ke nuan. Selamat datai ngagai subscriber baru. Ayu iya ke udah klik Tuhan merkat ke nuan. Kitai ukai orang biasa-biasa. Kitai orang ti special ngembuan kuasa. Nya alai baka ke tajuk kitai iya nya pasal lidah nuan ngembuan lidah. Menyadi dalam Kristus, agi ingat kitai lebuh Moses dikangau iya dikangau Tuhan lalu bejaku enggau iya, Aku deka ngena nuan laban bala anak ku merinsa. Laban bala anak ku diulun sida mersil. Nyadi aku udah ninga sebana, aku udah ninga uhh nyawa sida iya ti nyabak, nyawa sida ti ngangau. Nyawa sida iya ti uhh benung dalam pemedis. Nya alai, Moses, aku milih nuan, lalu nuan enda tau enda ngagai sida nya kin. Nuan enda tau enda betemu enggau Firaun, Mesir nya. Tang maya nya menyadi dalam Kristus, Moses iya nemu saudara iya Aron tu landik agi bejaku. Peratika manah-manah, landik agi bejaku. Tang enti Aron nya landik agi bejaku, nama kebuah Tuhan enda milih Aron deh? Kingat. Runding nuan ukai runding aku. Standard aku tinggi, ku Tuhan. Tang nuan Moses, enda tau enda madah ngagai Firaun nya ngasuh ngelepaska bala anak aku, ngelepaska bala aku, ku iya. Laban bansa Israel dipilih maya nya. Moses madah ngagai Tuhan, Baka ni enti iya ngai ninga jaku aku deh? Nadai ngawa. Lalu udah nya lagi berengkah siti berengkah siti utai ke utai ka dadu ke Tuhan uhh ngagai Moses tu tadi. Awak ke Moses tu madah ngagai Firaun. Rindu aku meda ba selentang tu menyadi dalam Kristus. Nama kebuah Tuhan mantaika ketuhanan Iya, kuasa Iya. Kitai nemu maya nya panjai cherita nya. Kitai nemu Iya ngubah ai nyadi darah uhh petang tegayam agi ngan kitai. Petang tegayam macam-macam au. Kati ke nama nya mayuh mayuh utai ke mukjizat kuasa Tuhan diadu ke maya nya. Kena iya mandangka Iya endang sige aku meh aku. Aku meh iya. Aku meh keterubah lalu aku meh ti penudi. Nadai orang bukai munyi dalam Kristus. Aku nentu nemu bejaku Tuhan. Aku nentu nemu bejaku. Tang nama ku Tuhan, sapa ngaga lidah? Sapa enti Tuhan madah ngagai orang nya, sapa ngaga mensia. Kitai secara automatik kitai nemu mata digaga Tuhan, lidah digaga Tuhan, jari tua digaga Tuhan. Tua tu digaga Tuhan lalu tua tu nyadika rumah Roh Kudus. Mereti kitai. Tang maya nya Moses agi keliru iya. Oh Tuhan enti begitu nyamai nuan eh saudara ku Aron nya dikena nuan tu nya tu nya. Nyadi mayuh kedalih Moses tu tadi. Iya mayuh kedalih. Nya meh Tuhan dia madah leka ke tungkat nuan nyadi ular, angkat ke baru nyadi kayu. Ulur ke jari nuan lalu bisi penyakit. Tama ke baru deh nya ulur ke baru ko iya nadai agi. Menyadi dalam Kristus, pengawa Tuhan enda tau enda diseretakan diseretakan enggau kuasa laban jaku iya nya iya nya kuasa. Nyadi, lidah nuan ngembuan kuasa. Kingat ke manah-manah menyadi dalam Kristus. Kingat ke manah-manah. Laban Moses madah diri empu iya nadai guna tu nya aku tu uhh mayuh ti kesebut deh. Aku milih nuan, ko Tuhan. Aku begulai enggau nuan. Iya baka ke uhh iya mandangka penegal iya bekeni, mandangka penemu iya bekeni. Nadai reti nya menyadi ba mua Tuhan. Penegal nuan, pengelandik nuan, nama utai ulih digaga nuan enggau utai nama nya utai ukai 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 enggi nuan sebenar mah tubuh nuan ukai enggi nuan nuan empu ukai enggi nuan enggi Tuhan tang menyadi dalam Kristus bedau kitai mulai keterimpu ngagai pasal idah nya kadang-kadang kitai munyi tu mayuh enda duit diungga nya meh nya meh kitai kereja rajin-rajin peda deh tegal tu peda deh. Jaku nya seolah-olah kitai ngambi uhh nama nya kemuliaan Tuhan utai dikaga seolah-olah kitai menggantikan nama iya enggau enggau nama kitai. Sedangkan sapa ngaga tubuh enti Tuhan enda ngaga tubuh nuan, nuan enda tebulih ke duit nya. Enti Tuhan enda ngaga tubuh nuan, nuan dini ulih uhh nama nya jadi melaki bini. Enti Tuhan enda mandangka kekuasaan iya Jadi meh indu enggau laki tu tadi enti sigi Tuhan ngai meri seduai anak tetap enda menyadi dalam Kristus pengawa Tuhan tu nadai bernasib-nasib oh kebetulan oh moga-moga nadai pengawa Tuhan tu ya ataupun enda nya aja reti kitai. Kitai selalu beza nya madah diri tua tu bisi nya bisi tu ukai enda firman Tuhan madah temegah dalam Tuhan. Oh puji Tuhan nya meh enti enda Tuhan uhh enda meri aku penegal enda ulih aku ngembuan duit mayuh nya enda ulih aku uhh ngembuan pemeri iya iya nya anak ti diberi Tuhan tu. Nadai aku bulih rumah tu, nadai aku bulih kereta tu ku kitai. Enda aku tu kereja jauh ku kitai. Amen. Ambi ke banding. Mereti kitai, puji Tuhan, nyadi dalam Kristus kitai anang nyadi anang nyadi baka Moses. Sigi baka iya laban kitai mayuh tetanya, laban kitai enda ngelala Tuhan. Enti nuan ngelala Tuhan sekali bejaku, kitai diau diri laban kitai nemu, kitai mereti Roh Kudus ti bisi ba nuan ti neko runding enggau ati nuan, pengidup nuan, chara nuan bejaku, chara nuan tauka sikap nuan berubah magang. Amen. Nyadi, enti tua meratika ba jaku dalam bab 18 ayat 21, dinga manah-manah. Tu meh iya ku aku rahsia iya. Beati-ati enggau lidah nuan. Menyadi dalam Kristus. Nuan enggau aku enda tau enda nemu. Nuan bejaku jai kuasa sitan masuk. Nuan bejaku manah. Nuan ngembuan Tuhan. Tuhan bekerja. Kingat, sitan enda ulih masuk ngapa enti enda nuan muka pintu iya. Kingat ke. Nya alai, di belakang lidah nuan ti ngembuan kuasa, bisi orang, iya nya Sitan tauka Tuhan. Enti lidah nuan dikembuan Sitan, iya sigi amat berbisa. Lalu nama tekeka Sitan? John bab sepuluh ayat sepuluh. Aku deka ngerusak, aku deka enchuri. Ku iya madah, Aku deka munuh. Mayuh agi. Aku deka enchuri, aku deka tu semua ti ke jai magang-magang. Nyadi tua gaga kadang-kadang. Oh, tiga hari da agi nuan masuk jil. Jera iya ka amat enchuri tunggis aku, ku kitai. Amat masuk jil amat. Nyadi tua madah kediri empu tua bisa jaku tua. Menyadi dalam Kristus. Sapa ba belakang kuasa nya? Sapa ngembuan kuasa nya? Enda tau enda ditemu nuan menyadi dalam Kristus. Pia mega Tuhan. Tang aku percaya kitai semua enggi Tuhan. Sigi amat enggi Tuhan. Nadai siti utai enggi nuan, nadai siti utai enggi aku. Nyadi, enti Tuhan begunaka lidah nuan baka iya begunaka lidah Moses, anang takut. Anang surut. Anjak aja. Iman nuan enda tau ngetu. Amen. Tuhan begunaka nuan. Ukai enda ulih begunaka orang bukai, ulih. Tang Tuhan begunaka nuan ti meda video tu. Kita semua dipilih. Enti nuan meratika ba John bab 15 ayat 16, semua kitai dipilih. Tang enda semua kitai nyaut call nyaut kangau Tuhan. Amen. Tuaian memang banyak tetapi penuai itu sedikit. Mintalah kepada Tuhan dan akan diberikan. Amen. Ingat Matius bab 7 ayat 7, ketuk ketuk pintu deka dibuka. Giga nuan deka tetemu ke iya. Menyadi dalam Kristus. Nadai utai enda ulih. Amen. Ti tu meda ba Luke bab 1 ayat 37. Amen. Tiada yang mustahil bagi Tuhan kita. Ya. Tang bagi nuan dikena tua sama segulai sejalai enggau Tuhan enda tau enda ngembuan iman. Nya kunchi iya. Nyadi ditu ai madah jaku dalam bab 18 ayat 21 utai ti disebut nuan tau ngidup. Em tau ngidup kingat tau ngidup. Tauka ngerusak nyawa. Ah ngerusak nyawa. Nya alai nuan enda tau enda betanggungjawap ke utai ti deka nyadi ba nuan ketegal jaku nuan empu. Peratika manah-manah ketegal jaku nuan empu. Ba dalam pengawa Tuhan, dia nadai natural baka gia nadai di tengah-tengah. Kingat keh nama te ku Jesus, jikalau engkau tidak mengumpul ku iya bersama dengan engku ku iya, engkau mencerai-beraikan. Jikalau engkau tidak bersama aku, engkau melawan aku. Nya ku iya menyadi dalam Kristus. Udah bepadah dulu. Amen. Nyadi enti kitai meratika tu baru, ketegal jaku nuan empu, ku iya, nuan enda tau nak betanggungjawab. Jesus iya ngerejaka pengawa iya, chara pengurusan iya endang sigi amat teratur. Jik perati ke manah, kitai diberi kuasa ulih Tuhan tau ngidup tauka ngerusak. Kuasa ti dikembuan Tuhan sama enggau kuasa ti diberi Tuhan ngagai kitai. Indah ku iya madah dia, sida deka ngerejaka pengawa lebih agi ari aku, ku Jesus madah. Nyadi nya arahan reti nya barang sapa enggi Tuhan ninga utai ku Tuhan iya deka diberi arahan iya deka diberi authority iya deka diberi uhh kuasa ari Tuhan. Nyadi lidah iya enggi Tuhan. Nya alai enggau lidah tua bejaku. Enti tua nadai lidah nyadi jaku tua nya begitu aja aaa aja laban nadai lidah pia deh. Ti tu bisi lidah begitu meh tua bejaku. Berandau laban lidah nyenguing ke iya. Nya meh bisi sekeda nya madah bebahasa roh nya tadi bebahasa lidah. Nama kebuah lidah ti nguling ke semua utai nya deh. Tua bebahasa roh oh bebahasa roh kitai ngambi kitai uhh nama nya berandau enggau Tuhan. personally enggau Tuhan secara individual aku enggau Tuhan aja. Aku berandau enggau iya ngena jaku Roh Kudus. Chunto iya. Nya alai menyadi dalam Kristus. Munyi ku aku madah tadi, nuan enda tau enda nemu kuasa uhh orang ke ngempu nya. Tuan nemu iya bekuasa, tuan nemu iya baka api tang tuan enda tau enda nemu sapa ti ngempu kuasa nya. Nya enda tau enda ditemu kitai laban utai tu munyi ke jaku ditu tadi jaku dalam iya nya ulih ngidup enggau ulih ngerusak. Ulih ngidup kingat ke nyadi dalam Kristus. Lazarus mati, Jesus ngajar ngenudi kediri empu enda ngerumban kin. Tang ketegal pengasih, Jesus mansang baru. Iya sengaja enda kin selama dua hari. Udah nya tadi, iya terus mansang kin laban bisi bala uhh bala hamba iya nanya iya, bala murid nanya iya. Kin kitai menyadi kitai tinduk. Tuhan enti nyema iya tinduk iya angkat baru. Tang orang iya enda nemu nama ti ku Tuhan. Sengaja Tuhan Jesus kitai nya delay enda lama berapa hari. Nya alai menyadi dalam Kristus ari nya kitai nemu pengasih. Amen. Jesus datai kin lalu ngidupka Lazarus ngena lidah iya, ngena jaku iya. Lebuh lidah nuan dipegai Tuhan. Lebuh nuan endang nitihka Tuhan. Jaku Tuhan bisi ba dalam nuan reti iya Tuhan empu ba dalam pengidup nuan. Jaku nuan nyadi amat. Iya ngena nuan. Jaku iya nyadi amat. Nya alai sebarang ti disebut tua ngena dalam nama Jesus utai nya nyadi. Nya mih nama kebuah penyakit anchur, penyakit pansut, penyakit lari ngena kuasa Jesus, kuasa Tuhan kitai. Pia mega muru antu sida tu lari magang. Ngena lidah aja tua. Perintah ka aja dalam nama Jesus. Lidah. Kuasa. Jaku Tuhan. Sida deka lari. Nyerah diri ngagai aku. Lalu sitan deka lari, ku Tuhan madah. Lidah nuan nya ngembuan kuasa. Nya mih lidah kitai mensia. Mayuh orang enda nemu menyadi dalam Kristus. Ukai nama, laban orang semina ka besembah besembah ke Tuhan Jesus, udah nya ngaga patung, udah nya ngaga tu ngaga nya, tu nya manah. Tang empai chukup manah seagi kitai enda nemu nama ti ke ka Tuhan enggau nama ti ke enggai Tuhan. Semua iya bisi ba dalam Bible, dalam jaku iya empu. Munyi ko kitai enggai nyadi tua. Nama nya dikawin ke enggau orang bukai tua enda ngelala iya baka ni tu ka kawin enggau iya enda ulih betul enggai tua bajik mih iya sigat iya enggai nyadi ka bekawin enggau iya terus besinya tentu kitai belubah lubah nanya oh kita orang dini kami tu orang ditu udah nya tanya tanya makin dalam makin semak makin semak baka nya kitai enggau Tuhan oh iya enggai tu iya iya ka tu iya lagi lemai lagi iya begetu iya lemai lagi selalu iya baka nya. Kitai nyu nemu sapa orang nya baka kitai nemu sapa Tuhan. Nya baru tua nemu, nya baru penakut bisi ba dalam ati tua. Ukai penakut ketegal sitan, takut akan Tuhan. Itu adalah permulaan hikmat. Enti tua merati kia, pengawa lidah tu ji kitai merati kia, iya dikena enggau betul dikena enggau kuasa Tuhan. Mark bab 16 ayat 17 datai ke 18. Baka ku madah tadi, pengerai enggau meruan tu bekena ke kuasa Tuhan nya bisi rega ti patut dibayar kitai enggau bertanggungjawab. Enti tu mereti ke ba uhh Mark bab 16 ayat 17 datai ke 18 tadi pasal sapa ti percaya sida deka muru antu sida deka ngerai ke orang. Lalu nya meh nyadi ke tanda ngagai kitai ti percaya ko iya ba dia. Nyadi udah nya kitai enda tau enda nemu. Kuasa Tuhan nya bisi rega ti patut dibayar kitai enggau bertanggungjawab. Bisi rega ti patut dibayar tua sereta udah tu ngembuan nya tua enda tau nak betanggungjawab ke nya. Amen. Nya meh jaku dalam tadi madah nya alai nuan enda tau nak betanggungjawab utai ti kedeka utai ti deka nyadi ba nuan ketegal jaku nuan empu ku iya bertanggungjawab. Nya meh ditu madah. Rega iya laban udah video udah dipansutka aku sebedau tu kita pelaba ka aku pechaya mereti nama utai ku aku. Amen. Iya nya enggau pengidup tua empu. 100% manggai kediri empu ba Tuhan. Amen. Nya salah siti kit uhh menarik reti nya tadi deh. Nama nya kitai ulih attract reti iya deh. Roh Kudus baka nya iya. Tu semina jaku tu begitu aja tang iya ke bendar iya amat sigi tudah nemu Roh Kudus nya. Iya sigi tudah nemu oh iya tu nang sigi amat begitu iya tu nang sigi amat begitu. Ok lah lepaskan lah. Ok lah terjadi baka nya reti nya tadi. Laban nya utai keka ku nyadi utai nya enda tau enda nyadi amat. Amen. Nyadi enti tu meratika pengawa nagang dilah tu, kitai enda tau enda nagang dilah. Enti tu meratika ba James bab tiga ayat ke semilan datai ke sepuluh. Ngena dilah nya kitai muji Tuhan ti apai kitai lalu ngena dilah nya mega kitai nyumpah orang ke digaga neladan gamal Allah Taala empu. Ari nyawa siti nya pansut jaku berekat enggau jaku sumpah, Menyadi, utai tu enda tau baka nya. Reti ke manah, enggau lidah kitai muji Tuhan nyembah Tuhan. Lalu enggau lidah mega bisi keluar uhh keluar jaku berekat enggau keluar jaku sumpah. Enda ulih begulai duit ti nya. Enda ulih begulai. Nya alai menyadi dalam Kristus nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Amen. Laban nuan deka nyadi ijin, nuan deka nyadi ulun orang ke ba atas nuan. Nyamai agi nyadi ulun Tuhan ari diulun Sitan. Menyadi dalam Kristus. Nya alai baka ku madah tadi muji enggau nyumpah orang ke digaga Tuhan. Amen. Nya ukai datai ari Tuhan. Asal utai nya ngelaban Tuhan, nuan nitihka Tuhan, utai nya ngelaban nuan reti nya nya enggi Sitan. Baka nya prinsip iya. Mansutka jaku berekat enggau jaku sumpah baka ku madah tadi. Nya pan sama aja. Enti nuan beguru enggau orang ti manah, nuan pan sebaka enggau iya. Jaku nuan pan sebaka enggau iya lalu lidah nuan tajam sebaka enggau iya. Bekuasa lidah nuan. Tang lebuh nuan beguru tauka muka pintu ngagai Sitan, iya deka bambi ulih ba nuan. Iya ngerejaka semua utai ti udah diberekat Tuhan ngagai nuan lalu iya deka merinsaka nuan. Lembut jako iya diberi ngagai nuan tang ba pengujung iya nyadi masin. Amen. Nyamai asai tedempa tang ba pengujung iya nyadi masin. Kingat, Sitan tetap jai taja pan iya baka ke nulung nuan, baka ke nulung aku. Em. Nuan enda tau enda nemu nya. Enti nuan ngelala Tuhan, Nuan ngelala Sitan. Laban Tuhan ngelaban Sitan. Laban Tuhan bejaku ke Sitan. Ukai ga kitai ka nyebut pasal Sitan magang-magang-magang 24 jam. Enda. Tang pengawa Sitan enda tau nak ditelanyaika, enda tau nak dibantaika, enda tau nak disebutka ngagai orang. Ukai kitai mengutamakan pengawa Sitan enda. Utai tu enda tau nak temu orang bukai. Diekspos ka kitai, didedahka kitai ngagai orang bukai lalu ditutup kitai ngena pengawa Tuhan. Amen. Enti tu meratika ba Job bab dua ayat tujuh datai ke sepuluh, kitai nemu ditu bini Job nyumpah Tuhan ngena nama lidah iya. Udah nya, Sitan lalu ninggalka Tuhan lalu ngasuh penyakit rumbak nyelamar ba sebelah tubuh Jop. Jop mupuk lalu duduk ba endur alai orang ke muai uras lalu ngambi kerimpak periuk kena iya ngikis tubuh diri. Ku bini iya bejaku enggau iya, Dinga manah-manah. Kati nuan agi mengkang tetap ati? Nama kebuah nuan enda nyumpah Allah Taala lalu mati? Udah agi iya ngasuh Jop tu nyumpah Allah Taala. Didasuh iya agi Jop tu mati. Mereti kitai? Nama kebuah nuan enda nyumpah Allah Taala nuan lalu mati? Ku iya. Ngena lidah au. Em kingan keh. Nya mah aku selalu nyebut. Engkau mempunyai perjalananmu sendiri kepada Tuhan. Enggau aku pun nama nya ngembuan pejalai aku empu enggau Tuhan. Amen. Nama nama tu ku aku menyadi dalam Kristus? Iya nya semina nuan enggau Tuhan aja nemu. Hari Minggu tua nyembah Tuhan, hari Satu hari Dua tua nyuluk bintang. Nama penyadi? Hari Minggu tua melutut hari Satu sampai hari Enam tua nyuluk bintang baru. Kelip-kelip lampu nadai penyadi. Semina nuan enggau Tuhan aja. Nya perjalanan nuan enggau Tuhan. Amen. Jadi baka ditu iya madah tadi, nama kebuah nuan enda nyumpah Allah Taala nuan lalu mati ku iya. Disaut Job, Puji Tuhan, aku rindu. Nama ti disaut Job tu aku rindu. Nuan bejako munyi indu ke beli, ku iya. Kati kitai semina nerima utai ti manah ari jari Allah Taala, lalu enggai nerima utai ti jai? Hmm? Menyadi dalam Kristus, kitai selalu ka nerima utai manah, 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 berkat, berkat, berkat aja. Iman nuan deka diuji. Amen. Enti nuan enda nakal, enti nuan enda liat ati, enti nuan enda ngetanka diri empu dalam nama Jesus, nuan deka kalah. Baka ni aku tau kalah? Ukai enda kitai enggau Tuhan aja. Enda, nya meh aku madah, Sitan deka ngelaban nuan. Baka iya ngelaban Job tu tadi. Kitai nemu anak Job semua mati. Kitai nemu utai tupi iya semua mati. Indah bini iya empu nyumpah iya ngasuh iya parai. Nyumpah Allah Taala dulu, parai nuan ku iya. Nya mai amat. Amen. Kitai nemu semua nya. Kitai nemu baka ni gaya lidah tu iya iya befungsi. Lebuh sida iya ngena lidah tauka ngena kuasa sitan reti iya tu tu ngelaban Tuhan jaku tu reti iya. Ukai utai manah tu. Nyadi utai nya belaban. Lidah Sitan ngelaban lidah Tuhan ke nya reti iya tadi. Mereti kitai. Tang kitai udah menang. Dalam nama Jesus kitai udah menang. Nama tu ku iya ditu? Katika kitai nerima utai ti manah ari jari Allah Taala lalu enggai nerima utai ti jai? Dalam semua utai nya, Job nadai bedosa ngena mulut iya. Mulut nya reti iya ngena lidah iya. Mulut tu enda ulih mansutka nama enda ulih mansutka nada. Enti tu enda begunaka lidah tu ngesuhka angin aja. Tang lebuh lidah nya bisi dia, iya lalu ngaga munyi. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus, nama utai ka ditanya aku iya nya sapa ngembuan lidah nuan? Sapa ngembuan lidah nuan menyadi dalam Kristus? Nya nuan empu meri jawapan ngagai Tuhan. Laban kitai enda tau enda ngembuan kaul enggau iya individual. Ooh hari minggu uhh kini kita lagi semayang, semayang. Enti kita semayang lagi nyangkung ah. Enti kita makai lagi nyangkung ah ku tua bejaku tundi tang utai nya nadai reti menyadi dalam Kristus. Nyangkung ke tua ngenyang kia jako nya. Jako dalam Tuhan enda ulih besangkung-sangkung. Tua enda tau enda ngambi kediri empu. Laban semua kitai baik nitihka Tuhan tauka enda nitihka Tuhan deka dihakim magang-magang. Laban mesti ka jaku Tuhan ngakim semua kitai. Enti kitai tu bisi ngereja pengawa Tuhan nerima nama ti ku iya, Tuhan nitih ti ku iya semua nya dipeda magang. Ok tu nitihka aku chup. Iya kena nitih chup ke nya menyadi dalam Kristus. Semua kitai nemu nya iya nya bup pengidup. Nama kitai deka ditulis dia. Amen. Nyadi nuan atau nak ngaga pemutus runding. Ka nitih ke sapa. Lalu nuan pan nemu kuasa dikembuan nuan ukai sengapa, ukai se uhh ukai kati kitai nyebut nya ukai mit-mit. Besai kuasa nya. Ti kitai nemu ngena besai kuasa nya. Munyi ku aku, ti nuan ke ngena kuasa ti jai, jai sekali anang lalang. Ti nuan ke ngena kuasa Tuhan, manah sekali titih ke jaku iya, anang lalang. Ke nya iya. Dini enda jaku nya pansut munyi nya. Laban ti tua suam-suam kuku, oh ka surut ka mansang ka surut. Nyamai nibuh menyadi dalam Kristus. Tang enti tua enda anang sekali tua, jai sekali. Tang enti tua manah, tua manah sekali. Amen. Nyadi awak ke kitai ngena perengka tubuh kitai tu nyadika piring ti idup ti bebau rengut ngenyenangka ati Tuhan. Nya iya ke amat. Kena lidah nuan, kena mata nuan, kena pengidup nuan. Nama-nama utai udah digaga Tuhan dalam pengidup nuan, Iya ngaga jari, ngaga semua utai, kena semua utai nya ngemuliaka nama Tuhan. Menyadi dalam Kristus, pengawa kitai ngerejaka pengawa Tuhan tu, kitai madahka jaku Tuhan tu ka tauka enggau lidah ne tadi enggau kuasa nya tadi kitai mansang ngagai orang ti memerlukan iya ke sakit tua mansang kin nyema bisi kiba kanan tauka bala kaban belayan kitai ke sakit sampi ke sida iya laban jaku tua bisa laban tua bisi ngembuan Tuhan sampi ke sida iya. Padah ke jaku Tuhan ngagai sida iya lalu sida iya ke ngembuan stress ngembuan runding ka munuh diri mayuh macam agi nya pengawa sitan magang uhh iya kena betul. Iya ke bula, iya ke enchuri nya sampi ke sida menyadi dalam Kristus. Sampi ke sida laban ba Mark 16 tadi udah madah kitai udah diberi kuasa. Percuma kitai diberi lalu percuma mega kitai meri. Buru meh antu dalam nama Jesus. Ngena lidah nuan. Amen. Aku nekan ke ditu iya nya ngena lidah kitai. Bejaku kitai enggau iya dalam nama Jesus. Baka kitai bejaku enggau uduk. Enti kitai bejaku enggau uduk, enti kitai nyebut side kitai, kitai ka muru iya, bedau iya. Tak buru amat amat, tak besai nyawa kitai. Amen. Nyadi dalam Kristus, nama te ku aku nya tadi iya nya autoriti nuan. Biasa iya enti nyawa kitai besai mit nya kitai beremosi ok nya enda ngawa. Tang penting agi nuan enda tau nemu nuan ngembuan kuasa autoriti. Nya penting agi. Semina besebut ke dalam nama Jesus lebuh nuan taluk angkai Tuhan lidah nuan deka diguna ulih Tuhan nyadika senyata nyadika pedang ti tajam menyadi dalam Kristus. Lalu pengawa Tuhan deka ngerembai. Amen. Jadi awak ke baka ke sehari tu kitai nemu lidah kitai tu baka ni gaya. Nya dikumbai lidah mensia. Kitai anang mut-mut ngereja ke pengawa Tuhan. Ba iya dalam sel group tauka hari minggu kena lidah tua madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai. Menyelamatkan jiwa-jiwa iya ke udah di dipengaruhi, iya ke bedau dilepaska. Nya meh, Moses, aku ngasuh nuan bejalai kin ngagai Firaun nyin padah ngagai iya. Amen. Sehari tu Tuhan milih nuan kereja ke pengawa Tuhan, berita ke Injil. Anang nikal. Amen. Anang merening ke belakang. Anjai aja. Baik mati idup anjai aja. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus, nangka tu dulu Tuhan deka merekat ke kita iya ke ngembuan iman. Iman nya kunchi iya. Besampi ngagai Tuhan ngena lidah kitai. Berandau ngagai Iya, minta pemendar ari Iya. Awakka kitai sama-sama di dalam Tuhan, Tuhan di dalam kitai. Ingat, nuan ngembuan lidah lalu lidah nuan dikena Tuhan ngerejaka pengawa Iya. Shalom. Tuhan memberkati. Tegap dalam pengarap. Amen.